Pronto. Esse jogo é sobre piscar. Toda vez que você pisca, o tempo muda. Tenta piscar com um símbolo branco. Pera aí. Porra, eu tô piscando. Ei, eu estou piscando. Ah, tá. Tem que piscar na... tá, isso é muito foda. Eu tô na água. Mudei de cenário já. Vai embora, seus... Eu esqueci o que tava falando. Well, hello there, stranger. Olá, estranha. You're a real bright and shiny one, aren't you? I asked you for your name, but sadly Nem perguntei seu nome, mas você não é muito de falar. To shake with, or nose to look down with. So we're gonna have to find another way. See, what you'll find is, even though you're no longer in your body's still inside of you, if that makes any sense. So, if you understand what I'm saying, blink over my hand here. Tá, piscar. Aham. Ooh, well, look at that. You're a blinking genius. Nossa, mano, que maneiro. Muito bonitinho. Sim! Down there, lost in the waves. I didn't choose any of them. E é um jogo, tipo, sobre envelhecer, tá ligado? O tempo passar, essas coisas, então ele te ensina. Eu vi muita gente chorando por causa disso. Eu tô com medo do que pode apresentar. A noção, a melhor palavra do que isso. Premonition. Uma premonição. A alma saltando, eu acho que é isso. Desculpa, meu inglês não tá tão bom. Você consegue ver aquela torre ali? Aquela grande, assustadora torre. Você vai ser julgado. Eu vou... Tell her the whole story of your entire life, from proud to stern. She's impressed. I get paid the Bitcoin, and you get yourself a spot in her magnificent city. Eu posso piscar, ok. Well, seagull for dinner again, and you... Well... Pênis. We don't have to worry about that, because I am the best orator you'll find on Agora que eu percebi que ele não tem uma orelha. Class A storyteller, believe you me. Oh, shut up, you trash birds. You had your chances. It wasn't my fault you were no good. Layabouts. Unsatisfactory. Satisfatório. Clock watchers. I got some words for you. Tá, eu peguei umas palavras aqui. Cara, calor, os pássaros ruivando. Sorry you had to hear that. Tá. So sure, maybe I'm not the most verbose storyteller out there, Eu não sou o melhor I know how to spin a yarn contador de if I'm histórias, given something to work with. mas eu quero algo que você trabalhe aqui. Your É life. isso que você vai You're vir. gonna show it. Sua vida. Você vai mostrar I ela want pra to see mim. exactly what made you so Eu quero ver tudo que você é absolutamente bom. Just think Então, back pense sobre isso. to the very beginning. Pra First thing pra, that you sei lá, can um imenso começo. I'm gonna send you there. Vou te mandar But você pra lá. Mas No matter antes de how much tudo, you like it, you're not gonna be able to stay, all right? você não vai gostar de Every ficar. time you blink, Toda vez que you're going você to jump forward in pisca, time. você Second, pula Every 5 years. It's no just how this thing tempo. works. Pode ser 5 segundos ou 5 anos. Alrighty then. I hope he's ready. Ok. For this. Now, Estamos the prontos next pra time isso. that you blink, Próxima I'm vez que você gonna send you piscar, eu vou te mandar de volta. don't be Pisquei. and just
Try to enjoy it. E tenta aproveitar dessa vez. Caraca! Pô, traduzi certinho. Aham. Tá, aonde que eu tô? Olha pra esse sol. Eu não tô vendo o sol. We've got a long, beautiful day ahead of us. Você vai ter um longo dia... Um dia lindo, longo. Eu não pisquei! Filho da puta! Fala comigo. Alô? Ei! Tá, vou piscar. Let's go get you some seashells. What do you say? Eu não sei o que é seashells. You see that big spiky plant over there? Agora eu tô vendo. Agave. The day really slipped away, didn't it? Well, days have a tendency to do that, I guess. Cara, eu... Okay. Go ahead, kid. Look at that! Ele tá detectando que eu tô piscando, mano. Ah. Sendo que eu não tô piscando. Esse é o paia. Ah, já sei o que eu posso fazer. Porra. Eu tenho um tripé. Ele não vai ficar mais apoiado. Ah, o que eu pensei? Do cérebro. Como é que ele tá detectando que eu tô piscando? Não, tá errado. Eu não tô piscando. Ah, fuck, mano. Porra, tava indo no comecinho. Ah, eu posso fazer, sabe o quê? Já sei, chat. Já sei o que eu posso fazer. Vai ficar horrível pra vocês. But... eu vou mudar a câmera. Pera aí. Pronto, vou mudar a câmera aqui. Vou botar do jogo... Pera. Pronto. Ok. Foi. Tá, agora a câmera do jogo tá vendo meu olho, ó. Ó, meu olho. Porra. We have to make him do this every birthday. That's a great idea. Cara, eu devo estar... Não, agora eu tenho que... Caralho. Eu tô com raiva, mano. Pronto. Foi todos. Oh, you want to play along with Mommy, don't you? Sounds good, honey. I'm sending Tô it to my piscando, mentor porra. next week. It has to be Agora perfect. foi. Well, sounds pretty perfect to me. Yeah, what do you like about it? Ele teve seguindo. What do I like about it? I like the music. That's very specific. Não vou I piscar. also like the person playing it. Ai, tá doendo meu olho. Filho da puta. Ai. Look at his little face. What do you think he's thinking about? I don't know. Nossa, a nuvenzinha tá formando Probably bagulho. solving the problems of the universe. Eu sou uma criança, mano. Eu sou um bebezinho. So,
Do you think he's going to be smart? I don't see why not. Ah, pisquei. Meu olho dói, mano. At least I didn't think it was. Do you think you could tell the other members of the selection committee what I just told you? Right. Ai, No, isso I'm aqui. sorry. Ah, aqueles pontinhos eu não preciso piscar. Okay, I understand. Thank you for considering my piece, Eu John. não vou piscar. It really means a lot. Fica assim, velho. Oh, that's sure a little mess of color. Meu olho tá doendo. Hey, we do not throw things in this house. If Não dá, mano. Simplesmente é impossível ficar com o olho aberto nesse jogo. Ah, a gente tá aprendendo a música do Beethoven. See? That used to be my piano. Olha, esse é meu piano My dad gave it usado. to me. He loved music. Meu pai deu isso pra mim. Ele Fled his amava home country música. just to have a chance to pursue it. Mas nessa... Ah, porra, ruim que o texto vai muito rápido. He made Meu me practice Deus. so. Dá uma motivação da vida. Não piscar até o jogo mandar. Não, o bagulho é quando o jogo manda, eu não quero piscar. Porra, eu queria ver de Hey, novo, Benny. caralho. Are you ready to see something really special? Meu corpo não tá me obedecendo, I mano. just don't... Richard, What? that's the cutest thing I've ever seen. Tadinho. What's wrong with that? Qual o problema com ele? Eu quero ver! Jogo, caralho! Ah, ela tem alergia. Now play the C major chord I taught you. Agora, Remember? perto. There you Eu vou go. ficar assim Doesn't agora. that make you feel happy? Like you just want to jump up and down? Now what about C minor? You remember how to play that one? Very good. Just one note Pelo amor different. de Deus, não That one pisca. sounds sad, doesn't it? Amazing what a difference one little change can make on how a person feels. Ela tem alergia ao gato. Sort of like me and your little friend on your piano there. Não vou piscar. Quero ver o que vai acontecer. Cara, o gatinho é muito bonitinho. O gatinho é muito She's in grad bonitinho. school studying composition. Aham. I never met anyone. Ela like morreu? her. I just prayed to God I could somehow keep up. Não, nem I fudendo. actually like that I was a professor. Gave me a certain gravitas in her eyes, you know, which I Eu tô vendo foto da... very quickly lost. What the fuck, mano? É minha mãe. Ela morreu? God, she dragged me to so many places. It was wonderful. Where would you want to go if you could only go to one? Eu vou ficar com o olho aberto, porra. Onde a gente quer ir? Grécia ou Egito? Now, you know the ancient. Puta que... Piscando, porra. Ah, a minha mãe não tá mais ali. Tá, não, beleza. Eu tô vendo aqui a partitura. Só que eu tô do tamanho dela. Wait, is that... That's my piece. How did you figure out how to play that? Richard, are you hearing this? What? He's playing my piece. He must have figured it out by ear. I mean, Da puta, eu tô piscando, cara, que ódio do meu corpo. Um gatinho. Ah. oh God, I have my interview in 5 minutes. Ah, não, ela tá viva. I forgot to feed him. Achei que eu tinha matado ela, meu Deus. Que horror. Eu desenhei ele. Eu não vou piscar, porra. Excuse me, of course, sir. It's all organized into folders, sitting ready on my kitchen table. Ai, mano, ele é muito When you bonitinho. get in. What could possibly happen to the Cara, file? eu tenho que ficar assim, mano. Ruim que meu cabelo tá entrando na frente. When's he coming?
I'm flying him out in February, remember? You know, I think he was pretty surprised that I could actually afford to do that. Hey, why not? You're a working woman now. I guess that's true. Don't let it go to your head, but... This is called a metronome. Esse é o We metrônomo. use it to measure time so É we usado don't pra get gente não lost perder in o the tempo da music. música. I want you to start using it before Grandpa comes to visit. Eu comecei a usar quando seu pai... Não, seu avô veio nos visitar. You know, my father once told me Você sabe que meu pai é... the only way to fight against time is to create a work of genius, which might live on after you're gone. So I asked him, what about your children? Thinking, you know, I might be a work of genius. Muito just as foda I o was. metrônomo. He said, yes, Toma, vai tomando. I suppose if you made a work, Mais rápido, mais rápido. I could live on. I haven't seen him Olha como é que ele in é. years. Não pisca, porra. I wonder if he'll even recognize me. Meu Deus. Caralho! E dessa vez eu não pisquei e o jogo contou que eu pisquei. Porra. Que You really ódio. need to stay in time with the metronome, okay? Subdivide the time. Toma, vai 1E tomando. and a 2E and a 3E Que and a isso? 4E Sou eu que tô and a tocando, tá? 1E and a 2E and a 3E and a 4E. You're off. You're off, Ben. You can't hear that? Não tinha nada pra fazer. There you go, buddy. Okay, now keep a firm grip on it, just like that. Pô, parece que eu tô com a câmera. Oh my! Don't think you like that, pal. Sorry, buddy. Turn around, Elle, so we can photograph you. I'm just really behind right now. Why don't you take photos? Nossa, in que the backyard? computadorzinho pititico, viado. So you're saying it's a coincidence that Mas it acho que disappears o for jogo weeks tá and indo then assim. comes back with a huge belly? But Não, peraí. Dessa vez, ó. Mano, o ruim desse jogo é que ele fica... Ele fica saindo. Ah, quando o meu cabelo entra na frente, ó. Pera. Ele conta como se eu tivesse piscado. Será que se eu ficar sem óculos, ele detecta? Não, mas sem óculos ele não detecta. Esse é o ruim de jogar jogo que usa sensor, mano. A não ser de voz. Pronto, voltou. Ernie's a boy. I'm still not understanding how you let this happen. I don't know. He keeps coloring the grass blue, the ocean green, and then the sky red. Are you able to pick up a new book? Fofinho de gatinho, sim, mano. Ou. Ei. Não, eu quero ver o que aconteceu. Filho da puta, eu não aguentei. I know, it seems impossible that you could ever play something Chat é muito so difícil. complex. Vou jogar com essa porra aqui com fita no olho, mano. But just take it one day at a time. Trust me. You're really getting there, honey. Next week we'll start working on your other hand. Okay. The quiz said find the zero, and he just drew an arrow pointing to it. Well, what's wrong with that? I mean, Porra, se eu everything. piscar agora.
want that box full by the time I come in there. If you don't play with it anymore, we're getting rid of it. Congratulations. E agora eu sou skatista. Ah, não, sou criança. Essa é minha... Essa não é minha causa. Causa, não casa. Porra, minha dicção. Fall back, you fool! I'll have your heads. I'll feed them to the cat. Hey, you! Yeah, you! Come over here. Ela tá me chamando. Yes, Fala. Mr. Camera Boy, I'm talking to you. Quer ver que o jogo vai botar um metrônomo pra eu não piscar? Não faz isso comigo, jogo. Não, sério, eu vou te odiar, mano. Why are you always out here taking photos? Eu gosto, cara. You know, if you really want to take a photo of something cool, you should take a photo of this. Ah, toma. Toma, vai, toma uma foto aí. Pronto. Não, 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 não. Porra! Quiet, everyone. Benny's about to play for us. Eu vou tocar pra eles. Ah, pera aí. Toma! Wow, Elle, he's unbelievable. My God, I didn't realize our head of accounting was raising a Caralho! prodigy. Didn't you used Eu to... tô fazendo isso, tá, chat? Com a mão. I don't know if I'd say that. But you used to write your own music, right? Yeah, but I haven't done that in years. Not since he was 4 or 5 years old. And what do you do, Richard? He's a professor. Of what? Well, no one really knows. Meu Deus do céu, não pisca, não pisca, não pisca. What's his... It's maritime archaeology. Very cool. Olha, só tô comentando sobre, No one sobre really mim. knows what it means. Oh, no. Pronto, pisquei de propósito. The class is world history. My name is Mr. Isaac. The class will be broken up into Hey, you. units. Look on your desk. I wrote Meu you. Deus, eu já teria errado. É só você ficar acompanhando com o mouse, mano. Pera. This is a quote. A gente é da mesma classe, que coincidência. Continue pensando na escola. Eu não sei como Now I will go on to the next slide. como outro, sabe? Não converse comigo, What did nunca. the quote say? Com amor, Chloe. Tá bom. Right, I definitely know this. E ela me ama, tá? Words. It's that people who are in the past. Cara, minha vida tá always passando rápido. Remember, Aham. I don't know what I'm saying. Eu sei quem é esse cara. Eu sei. Mentira, eu não sei. Tried to convince your father Eu not só to pulei buy porque eu them. não ia saber responder. Insisted. Half suspect he bought it for himself. Meu aniversário de 11 anos. The little guys are... Eu ganhei um jogo. Eu queria ver o jogo. Eu pisquei. I've definitely seen you next door, but I didn't run. Eu tô jogando com ela. Eu tô tendo contato feminino. We sit together in history class. I don't know what I'd do without old Benny. Very sweet. Thank you for playing this game with him. Your dad just thanked me for hanging out with you? That's a very interesting detail. Okay, shut up. I really want this one. Maybe I'll use tickle stick. Aham. Whoa, that's a pretty good draw. Merda. It's called a magnet school. Pera, ela tá me levando. It's about an hour away in a town called Burton. I know the change can be scary, but Eu vou pra uma escola de música. I meet the So what do you think, Benjamin? You think you Eu sou could excel Benjamin. in that sort of an environment? Benjamin. Sorry, he gets very shy. Oh, not to worry. If he's as gifted as you say he is, shyness is no problem. Why don't you two come back closer to the end of the year for an audition? We'll get a few pieces that you can have him start learning. I'm eager to hear what your son is capable of. So, Caralho, chat, na moral. Já sei o que eu vou fazer. Desisto.
Desisto de usar minha câmera como bagulho mesmo. Sabe o que eu vou fazer, chat? Eu vou ser justo. Eu vou... pera. Ô, porra. Eu vou... Calma. Eu vou fazer o seguinte. Toda vez que eu piscar, eu clico. Então... Então é pra simular as piscadas. Eu vou ser justo, tá, chat? As you can see, there are some very fast runs in there, and a lot of stuff I've not taught you properly yet. So no pressure. I just want you to try, and we can see if you start enjoying it. Just like really rise. Buga 2? Just this once. I wish I had the option of going to a school like that when I was your age. I wouldn't be working this boring job or living in this boring town, I'll tell you that. What was that? Was that the piece? Eu amassei o bagulho. What's going on with you these days? I barely know whose kid you're supposed to be. Eu não posso piscar. Oh my God, Benny! What are you thinking? You could have killed us. Você tá pensando que você poderia ter matado a gente? Ah. Eu não vou piscar. Vou ficar agora assim, ó, firme e forte. Não tem o que fazer. Dias para audição. Ou pra sei lá, show. Alguma coisa assim. 30. Toma, vai tomando, do Benjamin. Don't answer that, Ben. You can talk to your friend after you practice. Não, vai. Foda-se. Vai que é importante. Fiquei curioso, cara. Ah, pisquei. Porra! Is she really calling you again? What, is she obsessed with you? Ah, é ela! Ah, não, ela eu atendo. So listen, I found a construct. What are you doing? I explicitly asked you not to pick up the phone. É minha mulher. Essa é minha futura mulher. Oh, what do you know about anything that's going on right now? Okay, you know, I'd appreciate it if you wouldn't raise your voice like that. Well, then don't stick your nose into things that you're completely checked out of. Que isso? Meus pais estão brigando. Did I just cause a fight with your parents? I'm sorry, dude, but you should also cherish these moments. My mom and dad used to fight, and I would always hate it, but now I actually miss it a lot. Anyway, so basically across the board, crustacean types perform well against mollusk types. So we got to be leaning on lobster a lot more in these reef battles. Tá. Once we get to the trench, we'll be facing what they call Anubis, in the presence of Ma'at, who you remember is the goddess of truth and justice, would weigh the deceased soul against a feather, determining whether it was worthy of entering into her land of the dead. And what if they are deemed unworthy? Well, you can see that ugly fur ball under the scale? That is Amamet. Hey, and she's got Mr. Kid. that's a she. Look The at it. head of a Olha pra minha crocodile, mesa. fur of a lion, see, Meu pai... Pera aí. and the body of a hippopotamus. Though I would not say that to her face. Now, as you can see, she is ready to devour Você quer ver uma any of the pintura, uma deceased who do foto... not pass judgment. Não, eu quero ver uma foto... Sort of like me with your uma foto minha... quizzes. Esse bagulho. So I am not quite sure why I don't hear Acho que é a more foto frantic dele. scribbling right now. O sentimento... Ew, why is he so scared looking? Ele vai ver. Okay, I'll call you when I'm leaving my house. You better pick up my call, dude. Puta que pariu. Puta que pariu. Não tem mais nada pra fazer, não?
Ai, tá olhando pra mim, hein? Que isso? Mandou pra mim. Eita, tem que respeitar, filho. Tem que respeitar. Ó, veja a mim pegando ela, mano. Caralho, caralho. Toma, vai tomando. Okay, listen, I don't claim to understand the motives of children, but Caraca, meus pais brigando e eu só. Nossa, tem que voltar a tocar piano, mano. But I don't think you actually really understand what that is. Caralho. no, I suppose you're right. Oh, Richard, please. God, why is it like that? Lights out. You need to be rested for tomorrow. Memory Jamie é brabo. consolidates when you're asleep. So if you go to sleep now, you will awaken a master. Trust me. Richard, tell your son to turn the lights off. Benny, Mom says... Ela vai me ligar, não vai? Not Mom says, you say. Porra, preciso fechar essa porra. Sabia! Porra, mano. É ela. Ela vai me ver. Didn't think you'd actually pick up. I'm a sticky for a baby. I apologize. Okay, so meet me out in the alley in T-minus Minha mãe vai ver. okay? Chloe, out. Bom, tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. Bora, porra. Bora, porra. Acabou a ligação. Foda-se. You know, Cara, que susto. Achei que ela tinha morrido, viado. there's Ó, que something I've lindo. been meaning to talk to you about. Or to get off my chest. Ai, que lindo. Vai constelação. Don't think Consters is actually a really good game. My cousin Yoon, he was in town this weekend. Toma. And he was explaining how it's actually... Probably didn't sleep at all. Que, mano. Out in the cold all night. You're already feeling sick, aren't you? It's okay. You still got this. I mean, all the practice had to count for something. Maybe just try and close your eyes now and get a little sleep on the way over. I'm going to play the recording so the sound Eu não tô conseguindo mais seep into your subconscious a little, Gui- okay? tocar isso. Close your eyes, Ben. I'm going to be there soon. Tem como abrir aqui e pular do bagulho? Não, me mato. Pode ser eu piscar. In your own time, Benjamin, we are very excited to hear. Só tem ele e a Chloe. Ah, não, é minha mãe. Nossa, que susto. Ah. Meu coração tá batendo, eu tô ficando... Oh, okay, okay. I think that's enough. Eu tô ficando com ataque de ansiedade. So, Benjamin, why don't we plan on... A gente não planeja e você volta ano que vem. Filha da... Time to practice, yes? Só um pouco mais de prática. As you know, Burton isn't the right fit for every student, and I wish you the best of luck on your path, wherever it may take you, okay? All right. I really want to thank... Foda-se. Quero ouvir tu falando também, não. Maybe I pushed you too hard. Maybe I turned into my own father. I don't know. You have to find something to focus on. Tem que achar algo pra se The focar. world isn't very kind to people who aren't really good at O something. mundo tá cheio de pessoas que são boas em algo. We Só não want pode ser youtuber, né? for a while. Just until Que this caralho? nasty thing clears. Hey, Elle, would you mind taking a quick walk with me Ah, down é to porque my eu tava office? passando There's a mal. small paragraph I need you to look at Caraca, before papo I can reto. let you go. Lembrei, yes, lembrei, of lembrei. I'll be right back, Benny, okay? Just maybe Tá bom, 5 tá bom, tá minutes, bom. kiddo. Okay? 5 minutinhos, 5 minutinhos. Porra, eu vou ter que ficar 5 minutos. Vou botar no timer.
Ô, porra. Mano, eu vou esperar, mano. Vai que, né? Vai que. Ruim se eu piscar, mano. Cara, eu não sei se eu vou ficar 5 minutos sem piscar, mano. Bora, doutor. Não precisa ser 5 minutos não, 1 minutinho já serve. Ah... Ok, mano, eu desisto. Eu não aguento. Crucial time in his development. Tenho ansiedade, mano. He shouldn't be confined to his room. Pera, o que tá acontecendo? Eu tô andando no corredor. You know, we can focus him, make sure he's staying engaged. Can we please try to speak a little softer? I really... Meus pais estão terminando? Divórcio, mano. Caralho. Porra. Cadê a Chloe do meu lado? Quero minha Chloe. This isn't Well, video video game game? time. I want you to figure out something actually productive to do while you're home from school. Caralho, tudo reclamam, mano. Tudo reclamam. E se... Cadê meu celular? Eu quero falar com a Chloe. Tava bom demais pra ser verdade. Puta que pariu. Ó. Toma. X-Racing. Ó, um vídeo do X-Racing. Barco em alta velocidade. Botando de ré agora. Tá, vamos pular. Aham. Oxi. Tem alguma coisa aqui em cima? Não. Tá. Dinner's ready. B, you hear me? Eu me tranquei no quarto. Why isn't it sunny, Piscar? No. You mean young Vincent? Well, ever since he got sick, And Mr. Caralho, ficou muito bom. has been awarded first place. Eu fiquei em primeiro lugar em arte. Toma, pô. Fala agora de mim, pai. Escola... Escola de arte. Questão 3... terceira questão. Menores do que 2 parágrafos. O primo do Caio saiu assim. Descreva o que faz você querer, né, seguir a carreira de arte. Tá. Ah, tá. Desenhar, ver coisas e desenhar. É isso. Entendo. Tá parecendo um neném. Que isso? You are not here to learn to be. Você não tá aqui pra aprender a ser pintor. You are here Você to tá aqui pra aprender a ser artista. artists. Entendo. And although I was hired to Então teach, toma, então vai. it is a sham. Que There is isso? no teaching art. Se ele abrir a boca mais uma vez, eu vou piscar. Pronto. Que isso?
Ai! Oh, how very wacky and fun. Ah, fuck, mano. It's very zany. Very kitsch. Não, pau não tem. Eu vou botar Lucky for you. Tá censurado. Always in need of more É um jogo, tá? greeting card artists. É o jogo, tá? Twitch e YouTube. Pelo amor de Deus. There you go, Mr. Brin. Feel each shape. Pô, agora virou pintura rupestre, é foda, né? Gostei desse jogo, é pra mim. Ele é um jogo que usa a câmera. Aí toda vez que você pisca, ele passa o tempo, ó. Entendeu? I want you all to take a long Maneiro, né? look at what Mr. Bryn has done here. Professora 10/10, sim. You see, he has reached down deep within himself and Você created vê... a masterpiece. Ele criou o tipo, masterpiece. Igual meu pau. Que isso, mano? Pray you have a strong hold on yourself, Mr. Bryn. For I fear... Foda-se, eu não quero te ouvir. Oh, meu quadro. Benjamin Brian. Eu me tornei um artista, mano. Sincerity of this piece is so sincerely ironic. He's flipped the O discourse. pessoal tá gostando. I'm actually dizzy. Eu vou jogar o do vampiro, eu vou jogar. Relaxa, relaxa, relaxa. Eu vou baixar ele hoje. Nossa, eu tô sendo reconhecido. I know that lots of agents gave you lots of cards, and it all probably feels weird and Tem alienating. que ter argumentos, viu? The opposite Ok. of what being a star Eu sou bom de artist argumentação. is supposed to feel like. But if I can teach you one thing, it's that if Toma, opportunity peraí. knocks, open the door. Aí, toma. Making a living isn't selling out. I wish I had thought of it that way. Don't worry. You're not Não se selling your preocupe, soul. você não tá vendendo sua alma. Ah, um agente arte. Oh, look at that. Amassei mesmo, foda-se. Sou pica. To being a difficult artist. A dificuldade de ser Best artista. of us are. O melhor que nós somos. Ah, this is divine. Ah, isso é divino. So, now that you've grown your wings, Ah, mano. tell me, young man. Aham. Honey, stop. Is that Benjamin Brin? Oh my god. I think it is. Of all places. Ah, meus fãs. Pronto. Vai tomando. Agora eu tô no carro. Agora eu sei dirigir. Espero que você esteja feliz com o contrato na sua cara agora. Você não vendeu. Você tá rico. Ó, me escuta, Benjamin. Você estar sozinho é muito importante. É um momento muito importante da sua carreira. Colecionadores... eles amam a Rising Star? Caralho, não sei. Continue, Benjamin. Mano, eu tenho um mural, mano. Meu. Eu tenho um museu de arte meu. Que foda. Hey, Ben. Don't even pick up this call, okay? I mean it. Ah, a Ellie, minha mãe. Inform you that I went to the doctor today, and well, I'm gonna be a little sick for a while, but really, I don't want you worrying about it at all. You're at such an important moment in your career, and I'm just so proud of you. This is nothing but a little bump in the road for me. I'm going to be fine. Okay? So don't even worry about calling me back. Just letting you know. Okay, Benny. Ah, mano. Também te amo, mãe. Porra, fiquei triste agora.
But that's enough from me. Now, you'll hear from the person who I believe is the single thing in the world my wife was most proud of. Eu só pisquei o olho. Her magnum opus. Não! Huh. I think you all know who I'm talking about. Benny? Eu não tô pronto pra ir aí. Mãe, fala que é brincadeira, mãe. Pelo amor de Deus. Levanta desse caixão, fala que é brincadeira. Pegadinha, pô. Pegadinha, pegadinha, pegadinha. Eu vou piscar. Puta que pariu. Go on, B. Say something. É difícil, né? Minha mãe morreu. Caralho, tô vendo. Por que você não tá falando? Calma, cara. Morri. Não morri, não. Ela morreu. Respeita. Porra. Caralho, mano. Hey, you. As you know, I talk to big, very important people every day. And there's one thing that everybody is asking me. What's going on with Benjamin Brin? And what am I supposed to say? That I haven't heard from my star pupil in 6 months? Ah, mano, porque logo a mãe é logo a mãe, mano. Ah, mano. Eu tô vendo 2 metrônomos, só que um atrasado e o outro... Será que minha vida significa que minha vida tá meio atrasada? Tá 2 bip de metrônomo. You are a snake. You're a fraud. But worst of all, Benjamin... Ah, eu tô piorando como artista. I have told the world that Benjamin Brin is a E eu tô tomando bronca do meu professor. Benjamin Brin is silent because Benjamin Brin is hard at work creating his greatest work yet. But you are doing nothing! The world has forgotten you, Benjamin! Que isso? Moved on! And I... Eu tô sendo obrigado a fazer arte. I have moved on too. You have broken my heart. Filho da puta. Minha mãe morreu, cara. Hey, B. Just calling to tell ya. I think I'm selling the house. Ele vendeu a casa dele. She's everywhere here, son. I can't Meu pai vendeu a casa dele. without bumping into her. And then I just find myself breaking down again. Meu pai vai se matar. Não. Não, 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 não. Não, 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 não. Calma. Calma, calma. Velho. Take whatever you want. With your mother gone, I'm hoping to finally live without all the clutter. Ai, minhas coisas antigas, mano. By the way, O metrônomo. she just wanted you to focus on your Um bagulho de partitura, That's the velho. only thing that mattered to her. Caralho, mano, eu tô gelado, mano. What's Eu tô that? real gelado, mano. What's so fascinating, son? O bagulho que minha mãe escreveu, mano. Olha o nome da minha mãe. Puta que pariu, meu irmão. Pô, na moral, esse jogo ele mexe no teu coração, mano. Ele joga assim, ah, tu gosta da tua mãe? Morre, pronto. Caralho, mano. Ah, vai, pisquei. Para de colocar a mãe, cara. Caralho, celular, para de apitar, por favor, por algum momento. Porra, conta da...
A Thaís fica toda hora pitando do bagulho do Instagram. Sim, cara, sair daqui pra ter, mano. Look. It's unbelievable, Benny. It's like she's standing in the room with us. Like I can see her in the paint. I can feel her. Caralho, velho, esse jogo tá mexendo comigo, mano. Na moral, papo reto. Meu quadro foi pro museu. Dia Passageiro. Inspirado na composição de música... Da última composição de música de sua mãe. Is that really you? É, compositora... Your neighbor. My God, I can't believe this. It's been years. I just walked through the entire show. It's unbelievable. I'd love to walk through it again with you. I mean, if you were down for that. Oh, Chloe. I just can't believe that my entire childhood, I was living next to a bona fide genius. I should have guessed it. I mean, with all those little drawings you did. Peraí. Ah, tá. And your mom. Não fala da minha mãe, não fala da minha mãe. Não fala da minha mãe, não fala da minha mãe. But I didn't know she wrote the Deixa eu falar. Eu não quero falar contigo. Hey, so, not to be forward, but what are you doing after this? Maybe we could get a drink or something? Sim. I'd really love to catch up. I can't believe everything that's happened to you. I want to hear all about it. Now would you look at that? I cannot believe my luck. Que porra é essa? Alô? O lobo? Finally hit the jackpot, Flapjack. All the nobody nothings dying every day. You finally sink your hook into a... Whoa! Well, there you... A vida já acabou? Well, hello, sir. If I had realized, I would have cleaned up. I'm just used to fishing up a different class of soul. I mean, sure, I've had scientists, a couple college athletes here or there, but whew, an internationally renowned painter? The gatekeeper's gonna eat you up. Hey, speaking of that, why don't we give your story a test run? Maybe you help me out with the word choice, since, you know, I'm still working on that. See if I'm getting all the strokes right, the proper composition, if you catch my drift. Forget about it. All right, here we go. Gatekeeper! Before you stands the soul of a great man. Now, would you describe yourself as a happy kid or a lonely one? Eu prefiro ser feliz ou sozinho? A jovial child or a solitary one? Mano, jovem sozinho. His childhood was a lonely one. Growing up as a strange, quiet child in an isolated seaside town. Prefiro ser sozinho, mano. Não quero perder mais ninguém. What'd you say your mom was? A composer or an accountant? Minha mãe vai ser uma compositora ou uma... Não sei o que é accountant. Mas você quer com conta, então... Você é compositora. His mother was a composer who, with the need to support her family, took a job as an accountant. How would you describe her as a teacher? More encouraging or demanding?
Ele... Like ele é mais demanda, mano. Or more like a taskmaster. Ele quer que eu faça as coisas pra ele. Therefore, as his piano teacher, she was over-demanding, forcing him to practice day in and day out, hoping that he might one day achieve that greatness that she never could. And how about that neighbor girl? What was she to you? Was she your best friend? First love. Meu primeiro amor, mano. Eu gostei dela, Vou ser honesto. But on the eve of his big audition, he completely dropped the ball, staying up all night with his first love and blowing it the next day. Now, from that moment forward, his mother gave up on him. She knew he didn't have what it took to be a truly great musician. But little did she know, she just picked the wrong medium, right? See, when he was 12 years old, he got sick, and he had to stay inside for an entire year. And in that year, he rediscovered a talent he'd forgotten. Painting. Sure, he loved finger painting as a child. Color and shape were the first languages he learned to speak. But for the first time, he saw it in a more serious light. He was accepted into an exclusive art school where he caught the eye of an esteemed professor who launched his work into the national spotlight. Now be quiet, all of you. With expectations on his career mounting, he stalled himself into bankruptcy, which turned out to be a blessing, for it wasn't until he returned home to the house he grew up in that he began work on what would ultimately be considered his masterpiece. Shut up, you scumdog! You mucky fowls! All right! I get it! I hear what you're saying. I hear what you're saying. Caralho, mó gritão. Nessas partes parece aquela escolha do My Life is Strange, exato. I should probably tell you. Those things. Bora, cara, eu quero ver. Not regular gulls. They're lyre birds. They're what becomes of souls who try to lie. Aqui eu posso piscar à vontade, ó. Once they try that, they're never allowed near her city again. Eu tô entrando na cidade. Bad for not defending them right, so they just stay on with me. Tá, vou ficar contigo aqui. Living reminders of my oratory shortcomings. De boa. Yeah, good thinking. I'll be back to get you once I'm done with this one. Hopefully you won't be seeing him again. Posso falar? You're a flea-bitten sap. You know that? Just look at him. Tá subindo. Poor fool doesn't know what he's in for. Now don't think that I haven't dealt with people like you. You're ashamed of something. Something so terrible, you're trying to blink right past it. Because if the gatekeeper knew, she'd have to dream up fresh new hells to punish someone as worthless as you. And I'm sure you're right. I'm sure you're the rottenest soul that I ever fished out of that black muck. And I should have thrown you back and sanitized my paw as soon as I laid eyes on you. But it's too late for that. We're in this together. And the gatekeeper, she'll see right through your fake lies as if they were glass.
So I'm gonna ask you again to start from the very beginning. Agora vai começar. This time, Eu quero a verdade. Ok. Tá. Um passarinho. Dá o... Now play the C major chord I taught you. Remember? Lembro. Come on, keep blinking. I haven't found it yet. Doesn't that make you feel happy? Like you just wanted to... You know, my father once told me, when I was about your age, the only way to fight against... This. Stay here. Tá, eu tenho que ficar aqui. What did your mother hear on that phone call? Meu Deus, eu tenho que ficar sem piscar com aquele tempo. Cara, meu coração tá doendo já, mano. Vai. Ah. I'm getting it. Yes. Hello? Yes, of course. This is Elle, his daughter. Que? I see. She knew she hadn't yet lived up to her father's expectations. And now, she never could. Let's keep going. You really need to stay in time with the metronome, okay? You were a prodigal talent. I get it. Let's move. What did you just say? This isn't a trip down memory lane. I need you to stay focused. Yes, I understand about the cat. Let's keep going. No. Understanding how you let this happen. I don't know. Gatinho. Think about it. It just happened. You just happened to find a stray cat in the alley. Keep it even though I hate cats. Que isso? Ela odeia gato. Five more? Ah, mano, tadinho. Tadinho. Porra, maldade. Ó, agora eu vou ter que ficar com o olho aberto. Vai. Peraí. É sangue? Não. Não fala que é isso que eu tô pensando, não. Não fala. Não. The death of those cats must have taught you a terrifying lesson. That simply being alive wasn't enough. So then you went to work to make yourself sensational. Velho. Eu sei que é natural, mas... Mano... Listen to him, Richard. I'm enlisting him in that competition. I thought you said competitions took the joy out of playing music. Not if you win. I like hanging out with you a lot, which is weird because Stay here. Tá. Eu vou ficar aqui. I never like hanging out with anyone. I know you want to stay here, man, but we don't have the time. So Não, eu tenho que ficar aqui. big surprise for me this year Eu vou ficar. in a lot of ways. O lobo matou meu gato. I like that you let me talk. My cousin never lets me talk. My dad does, but I can tell he's not really listening. Tá, vai, eu vou piscar. I'm not
worried about who you are, Benny. I'm worried about who you're going to become. I get all this. We need to move. Hey, Elle, would you mind taking a quick walk with me down to my office? Come on, keep blinking. I haven't found it yet. Let you two go. We can focus in Tá, aqui eu vou ficar. staying engaged. Can we please try to speak a little softer? I really don't want him to hear us talking about this. What's the point? What do you mean? What do you mean? What's the point? What does that mean? What's the point of any of it? If he's never gonna get any better. Okay. Let's not say that. Okay? Por que não vamos dizer isso? No, we don't mean it. I know I don't. I know. O que eu vou What if you pensar? heard one of us saying something like that? I'd never forgive myself. It's okay. He's asleep. Eu não tô dormindo. Tô literalmente na porta esperando. I see. You got sick. Você tá cansado. You howled at the moon. At the top of your lungs. Filhas da puta, mataram meus gatos. Odeio vocês. Ai, se eu tivesse uma bazuca. Da puta do lobidão. Da tua família, né? You were sick Desgraçado. for a long time. Tá cansada por um bom tempo. Sicker than healthy kids are supposed to get. Cansado dessas crianças saudáveis. Consegue. To remember. Eu preciso que você lembre. We're almost at the end of this. I O promise. fim de tudo isso. Prometo. You know what to do. Você sabe o que fazer. Só continua piscando. Esses filhos da puta mataram o gato, sim. This isn't video Tá. game time. I want you to figure out something actually productive to do while you're home from school. Ó, ok, isso aqui é Try novo. writing with it. Oi, mãe. Well, hello, Benny. It was your grandfather's, but É do seu avô. Ele usava no colégio pra escrever. exactly. It was very artsy. Actually, I was just good at fooling your Atualmente dad. I ele. didn't think I was some kind of genius. Ele tava pensando que ele é um gênio. Fez ele ser um gênio. O que você quer que eu escreva? Why don't you Não, o write que ele stories of your life escrevia? so far? And then what you're going to do once you get better. That's a story I want to hear. Story of who you're going to become, okay? A ótima vida de Benjamin Bryan. Sou eu, né? Ele é uma criança sozinha. Tava conhecendo... Não sei, pera. Uma criança isolada na sociedade. A mãe dele é uma compositora. Com quem precisa... Alguém que precisa de suporte. A família dela... a família... Pegou trabalho... de accountant. Eu não sei o que é accountant.
Man, this is wild. You really got into this, didn't you? Me deixa, Chloe. Oh, here I am. But on the eve of his big audition, he completely dropped the ball, staying up all night with his first love and blowing it the next day. First love? Okay, Benny. Ah, ela descobriu que eu gosto dela. We really could have just slept on the beach another night, but I'm also glad we didn't because, well, another night wouldn't be the same night, if that makes sense. You are going to be in there for about 30 minutes, so try to get comfortable. Eu tô com câncer. Ah, fuck, eu tô fazendo do lado quimioterapia. Toma. You're doing great, buddy. Just a little longer, okay? Tá, vou piscar. Olha só mais um pouquinho. Do nada, mano. Você tem câncer. You're gonna be so annoyed with me, but I couldn't help but overhear Chloe reading loud from what I think was your story the other night. I know. I promised myself I wouldn't eavesdrop, but I would really love to read it if you'd let me. What do you say? You know I'm such a big fan of anything you do. Ah, mano, minha mãe é uma fofa, mano. Ela pediu pra eu falar. Não consigo. Ela vai até ele e diga que ele ama. Me desculpa, mas não consigo. Não agora. Beleza, não se preocupe. Vai dormir. Eu vou falar com ele. Hey, B. Oi, B. Então, eu só queria que você soubesse que a sua mãe amou sua história. Ela ficou bem emocionada com isso, mas eu achei muito bom. Mano, olha isso. Era uma criança isolada, uma criança quieta. Certainly bummed you feel that way. Certamente. What I want to know is, where'd you learn to write so well? All those cool words. As letras legais. Really just very cool stuff, kiddo. Sério? Very proud. Ficou muito bom. Okay. Love you, buddy. Eu também te amo, pai. Eu vou morrer, né? Eu vou morrer. Benjamin Bryan. As a loser. Agora eu tô me auto-sabotando. Ele é um erro de um Brian pra toda a vida. Ele não tenta lutar com isso que tá dentro dele. Ele apenas lay down. Ele só fica esperando até a morte. Acho que é isso. Caralho, é meu câncer. Benny! Benny! Ben! Oh God! Can you hear me? Richard! Eu tô morrendo! Get up! I'm up! What's going on? I think... Eu vou morrer! É isso, rapaziada. Morri. Não morri não, rapaziada. Era brincadeira. So if he's ever in pain, all he needs to do is press that red button and the drug will administer itself. Thank you so much. You know, I know my wife would normally want to thank you herself. No, I understand. It hits mothers the hardest, this sort of thing. Thank you for understanding. It's been a rough one.
Cara, eu real vou morrer. Ou é isso, a minha mãe morre ou eu morro de câncer. Eu vou morrer. Ai, eu acalmo. Ah, tu tem que ficar fechado, peraí, com o olho fechado. Hey, Eddie. Yeah, hey man, it's Richard. Listen, I know Elle's been missing in action, but I just want you to understand things have taken a really bad turn here. Yeah, no, that's not going to be possible. To be honest, your whole tone is pissing me off right now. Yes, I understand you have a business to run. It's a very cliche thing to say to me in a time like this. Okay. Well, then I guess all I can say is screw you too. I said screw you too. Yeah, man, that's all I got. A Chloe tá me ligando. Hey, this isn't funny, you know? What? You're too scared to talk to me? Well, Assustado de falar comigo? Agora eu sei que você tá mentindo. Você realmente sim tá cansado. Você realmente tá cansado de mim. Hey, Benny, buddy. Porra, ela me rejeitou. Throw something? Chloe é o nome da personagem. Threw your cell phone at the wall. Parece que você jogou seu telefone na parede. Você sabe, sua mãe não tá bolada contigo. Ela só tá cansada. Ela só realmente tá cansada de pensar. Eu penso, eu acho. Então não joga seu telefone na parede. O que eu realmente quero... Ah, tá. Sabe por quê? Eu quero jogar meu celular na parede. Sabe? Parado. Ah, tá. Ele tá tipo, não, é normal você jogar o celular na parede. Eu também jogo aqui, aí. Já que o filho dele tá praticamente morrendo, então ele tá normalizando tudo que tá acontecendo. Ah, maneiro. Se mata. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Pronto. Show! Legal. Vou morrer de novo. I remember when you were just 4 years old. Mom was going through a pretty tough time. Eu lembro que há 4 anos atrás... Yeah, her music had been rejected, and she's having trouble adjusting to her quiet little life out here, and I feared that I was losing her. Perdi ele. But then you played this. Mas você tocou o piano, assim, aquelas mãozinhas pequenininhas tentando chegar nas teclas. Ela não conseguia acreditar que você conseguia, mas quando ela ouviu, estava conseguindo do meu lado, assim. Eu não sabia que você conseguia fazer aquilo de novo. Tenta fechar seus olhos. Tenta ver o que você lembra. Tá. Wait, that's my bass. How did you figure out how to play that? Oh. Porra. Ah, minha mãe! Fofa. She's listening. Ela tá me ouvindo, tá. Foda-se. Pular. Porra, meu câncer de novo. Nossa, agora as coisas estão coladas.
Ah, esses aqui são dos dias da semana. Sunday, Monday, Thursday, Wednesday, Thursday, Friday e Saturday. Acho que é isso. Meu gatinho! Ele tá muito magro! Tadinho! Fica aqui comigo. Eu não vou piscar. Eu quero ficar aqui com ele. O tempo que for. Ele vai morrer, mano. Pô, na moral, mano, esse jogo mexe comigo, mano. Na moral. Eu não sabia que esse jogo ia mexer tanto quanto o Gris. Mexeu comigo. Ah, mano, mexeu com o animal, não... What are you doing, Elle? She's gonna make you sick. Oh, it's okay. I'm just so happy she's here. We've got to show this cat some real love. She's been through more than we can even imagine. Oh, her poor fur. Richard, Cara, we have to give Ernie a haircut, okay? Vou morrer, mano. Chamada perdida da Chloe. What do you mean she hasn't been over? Like, she didn't even care to visit? No, I mean, I don't think he's told her. And you're just letting that be? Ah, tá, tem que fechar o olho. You know how Benny is. She lost her mother a year ago. You knew that, right? No, but what does that have to do with... Okay, do we have her dad's number? I don't know. Check the book. Okay, I'm calling now. Honey. Mas eu tomei os remédios. Eu vou morrer. Oh my god, you're an idiot. Você tá me chamando de idiota? Eu tô com câncer! Meu câncer sumiu? Caralho, não. Tamo junto. You do realize this is really nothing special to me. Você realmente achou que isso não é especial pra mim? Eu tava pensando sobre o que você disse na história naquele dia. E eu realmente me senti mal. I shouldn't have done that. Eu não tinha feito nada sobre isso, mas... Hey! Oi. What are you looking at? O que você tá olhando? Don't look up there. Look at me. Olha lá pra cima, olha pra mim. I'm talking to you. Tô falando com você. Fala comigo. I want to give you something. Eu quero te dar uma coisa, But I don't want to be in the room when you see penso what que it is. você não vai conseguir ver. If you close your eyes, Tá, eu quero que você feche seus olhos. and I'm gonna leave. Eu vou te dar o negócio eyes e now, quero que você feche. okay? E eu vou sair. Ela vai me dar o bagulho e eu vou sair. Tá? Querido vizinho... Querida criança vizinha, sei lá. Você é meu primeiro amor. Ai, que lindo, mano. O amor, Chloe. Cara, é tudo pancada assim, mano. Vai tomando atrás de outro, mano. Não tô conseguindo comer direito. Eu vou morrer agora. What is that? It's something new I'm working on. So you're writing again? Ah, it's just a melody that came to me. It feels good to play it. Tá, pera. Ah, vou ter que piscar. Nossa.
consigo respirar. Eu sei. Tá tudo bem. Eu te entendo. Não tem mais o que me mostrar. No, Richard, it's like I can't breathe. Like there's this clamp on my chest. I know. It's okay. You can come back to me now. You have to do something. Richard, I can't breathe. I feel like I can't breathe. It's okay, Benny. Just close your eyes. You know, for a while now, Filho da puta. Bobo desgraçado. Jogou câncer na minha vida. if I just don't have grand enough words, can't tell grand enough stories. Quase me fez chorar, mano. But grand words and stories, I think they may be overrated. Não bota outra vida pra mim, não. I know just what to tell her. Watch for her now. I've seen the gatekeeper take many forms depending on the soul I bring her. But once you see her, you'll know. Believe me. I should go get ready. Acho que tô pronto. Don't worry. We got this. Não se preocupe. Consegui isso. Eu acho. Mano, eu tô sentindo um aperto no coração, mano. Que lindo! There she is. Wish me luck. Gatekeeper, before you sits the soul of a child who died before he could grow old. That means she's ready to hear your story. Ah, a gente tá pronto pra ouvir sua história. Caralho, eu vou ter que viver de novo. You know, I never told you how much Meu gatinho. It's really so imaginative. And the person you wrote about is such an interesting and intense guy. My only issue was O único problema é que I didn't like him não very gostei dele muito. So, Então, eu espero escrever algo somente sobre você. for 11 years now. It's called The Brian, Great Life of Benjamin Brin. tipo um livro da Boa Vida sobre Benjamin Brian. Was born into an ordinary home O meu metrônomo já não toca mais. in a small town by the sea. His mother was a composer, or at least that's what she dreamed she'd be. So, when her own dreams didn't pan out, she began to dream for him. But then, when he was just 11 years old, he got sick and was forced to stay inside for an entire year. And in that year, he began to worry that he hadn't lived enough. So he made up a story of the great life he thought he wanted to live, which only made him forget the great life he already had. How he had filled a new home with light and joy. Promise. How he met a girl, his neighbor, who felt all alone in the world and made her feel okay again. And how, even when he was sick, He still gave his parents hope. Ah, eles estão falando a mesma coisa. Exactly who they were. After they had almost forgotten. Ah, tá contando a história. When he knew he was going to go, he was okay. Because he'd already lived a great life. A full life. A vida completa. Tudo que ela precisa. Só nós. She accepts. Ela aceitou.
Close your eyes now. Feche seus olhos e mantenham fechados. Why is he smiling like that? It must be somewhere that he likes. Pode abrir? Eu completei o jogo. Yes! Ah, mano, muito lindo o jogo, mano. Sério, gostei. Recomendo, recomendo. No começo... Cara, só que é aquele bagulho, você tem que saber inglês. Esse jogo é dedicado ao meu pai. O homem que me ensinou a como jogar. Ah, tipo, jogar a vida, né? Pô, foda, mano. Gostei. Realmente o jogo é bom.